Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры. Студийы Гогаты Марат, уӕ изӕр хорз. Героины 3000 дозӕйӕ фылдӕр фӕнд кодта парахат кӕнын дыууын авдаздзыд нӕлгоймаг Цӕгат Ирыстоны. Барадхъахъхъӕнджытӕ йӕ агуры мадзӕлтты фӕрцы ӕрцахстой. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Мӕскуымӕ ввахс цӕрӕг нӕ республикӕмӕ ӕрбаласта наркотиктӕ. Йӕхимӕ йын ссардтой авд тыхтоны, ноджы 12 ма йӕ фатер ын куы басгӕрстой, уӕд. Уымӕй уӕлдай ма йӕм ӕмбӕхстӕй уыд цалдӕр дзӕкъулы наркотиктимӕ. Экспертизӕ куыд равдыста, афтӕмӕй уый уыд героин. Йӕ иумӕйаг бӕрц 300 граммы. Скӕнӕн дзы ис 3000 дозӕйӕ фылдӕр. Закъонхалӕг сӕ фӕнд кодта фӕсаууонмӕ уӕй кӕнын. Полицейӕгтӕ йӕм ссардтой цалдӕр чырӕ телефоны ӕмӕ банчы картӕтӕ. Ныртӕккӕ йӕ рӕстӕгмӕ сбадын кодтой изоляторы. Байгом кодтой уголовон хъуыддаг Уӕрӕсейы Уголовон кодексы 228 ӕмӕ ӕртыккӕгӕм уацтӕм гӕсгӕ. Дзӕгъӕл куыдзӕн фыдмитӕ чи ракодта, уыцы закъонхалӕджы дӕр ӕрцахстой Мӕздӕджы. Йӕ ныхмӕ районы слестгӕнӕн комитет байгом кодта уголовон хъуыддаг. Барадхъахъхъӕнджытӕм уӕлдай цӕст дардтой уый тыххӕй ӕмӕ Уӕрӕсейы кодексы 245-ӕм уацмӕ гӕсгӕ хӕдзарон фосӕн фыдмиты цауты тыххӕй у фыццаг хъуыддаг нӕ республикӕйы. Раздӕр ма уын куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй дзӕгъӕл куыдзы иу ӕнӕзонгӕ саунад фӕкодта, ссардтой сӕ юбилейный номыл уынджы хӕдзары кӕртытӕй иуы. Фыдгӕнӕджы рабӕрӕг кӕныны тыххӕй полицейӕгтӕ сарӕзтой оперативон агурӕн мадзӕлттӕ. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Ацы кадртӕм кӕсгӕйӕ адӕймаджы зӕрдӕ ныккӕрзы. Мӕздӕджы бирӕуӕладзыгон хӕдзары кӕрты цур дзӕгъӕл куыдзы саунад фӕкодтой. Социалон хызӕгты ӕфхӕрд цӕрӕгойы къамтӕ уайтагъд адӕмы сабухын кодтой. Полицӕйы кусджытӕ хъуыддагмӕ се ргом ӕвӕстиатӕй аздӕхтой. Мӕздӕджы районы слестгӕнджытӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Куыдзӕн ӕвӕстиатӕй баххуыс кодтой, хъуыддагмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ ракаст, уыцы адӕм. Бархионтӕ йӕ Дзӕуджыхъӕуы ветеринарон клиникӕмӕ бахӕццӕ кодтой, уым ын уайтагъд операци скодтой. Бӕрӕг уыди уайтагъддӕр, йӕ хъустӕ дӕр хъыгдард кӕй уыдысты, йӕ къӕдзил дӕр. Йӕ цӕст дӕр фырнадӕй ӕддӕмӕ рабырыд. Дохтыртӕм ӕй куы рбахӕццӕ кодтам, уӕд тынг бадис кодтой, куыдзы афтӕ бафхӕрӕн куыд уыдис. Мидхъуыддӕгты министрады хицауад слестгӕнӕн мадзӕлттӕм уӕлдай цӕст дардта. Фыдгӕнӕджы ссарынмӕ барадхъахъхъӕнджытӕ хӕдзӕртты кӕртытыл ӕрзылдысты. Фарстой адӕмы ӕмӕ сау йӕхи цӕстытӕй чи федта, уыдоны агуырдтой. Иумӕйаг куысты руаджы фыдгӕнӕджы ссардтой ӕмӕ йӕ ӕрцахстой. В ходе оперативно-розыскных мероприятий Оперативон агурӕн мадзӕлтты рӕстӕг куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй закъонхалӕг уыд Притеречный поселочы 19 аздзыд цӕрӕг, раздӕр дӕр ма ахӕстоны чи бадт, ахӕм. Нӕлгоймаджы азымджын кӕнынц Уӕрӕсейы Уголовон кодексы дыууын 45-ӕм уацмӕ гӕсгӕ хӕдзарон фосӕн фыдмитӕ ракӕнды тыххӕй. Гӕнӕн ис, ӕмӕ ахӕстоны фӕбада фондз азы онг. За то, что издевался над животным. А выскочил неожиданно. Я собаку с детства не люблю. Ну, я это тогда поймал сам. Начал издеваться. Ныртӕккӕ фыдгӕнӕг рӕстӕгмӕ бады изоляторы. Цы йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый тыххӕй кӕронбӕттӕн уынаффӕ рахӕсдзӕн тӕрхондон. Дзӕгъӕл куыдзӕн уӕдмӕ ног хӕдзар ссардтой. Хуасдзауты Алинӕ, Туаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ. Паддзахадон ансамбль Алан-ы бындурыл дыууӕ азы дӕргъы цы кафджыты студи куыста, уый ныр сыхгӕдтой. Цӕмӕн, уый фӕдыл хӕрзӕрӕджы равдыстам ӕрмӕг, фӕлӕ фарста раздӕрау райхалинагӕй баззад. Студийы цы сывӕллӕттӕ кафыдысты, уыдоны ныййарджытимӕ абон ногӕй фембӕлд нӕ республикӕйы культурӕйы министр Къубалты Эльбрус ӕмӕ ансамблы аивадон разамонӕг Тедеты Руслан. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ студи хъуамӕ лӕвар ма куыстаид суанг райдианӕй дӕр. Афтӕмӕй та фыццаг аз куыста лӕвар, стӕй уӕд сывӕллӕттӕй ӕмбырд кӕнын райдыдтой ӕхца. Цӕмӕн райдыдтой фӕрӕзтӕ ӕмбырд кӕнын ӕмӕ цавӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ сӕхгӕдтой студи, Кӕд ӕмӕ дыууӕ азы дӕргъы куыста, уый сбӕлвырд кӕнынмӕ министр бабар кодта бӕрнон кусджытӕн студийы гӕххӕттытӕм лӕмбынӕгӕй ӕркӕсын. Байхъуыстон ансамбль разамонӕгмӕ дӕр, байхъуыстой мӕнӕ ныййарджытӕ дӕр ӕмӕ уый афтӕ зӕгъы, ӕмӕ абоны бон нӕй фадат, цӕмӕй кусой. Ӕз бабар кодтон мӕ кусджытӕн, юристтӕн, цӕмӕй бацӕуой мӕ дыууӕ бонмӕ уый сбӕлвырд кӕной, исты фадат ӕви нӕй. Ӕмӕ гӕнӕн ис мӕ студи ногӕй кусын райдайын? Уый уын ӕз тӕккӕ зӕгъын дыууӕ боны фӕстӕмӕ зӕгъдзынӕн. Пенсимӕ рацӕуын чи хъавы, уыдонӕй 500 адӕймаджы ацӕудзысты ног дӕсныйад райсыны ахуыртӕ. Сараздзысты сӕ демография национ проекты фӕлгӕты. Адӕм ахуыр кӕндзысты хуыйӕг, ӕндадзӕг, сывӕллӕтты хъомылгӕнӕг ӕмӕ бухгалтеры дӕсныйӕдтыл. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц республикӕйы куыстдӕттыны комитеты. Ацы аз фӕнд кодтой 253 адӕймагимӕ бакусын, фӕлӕ сӕ нымӕц 487 онг схызт. Афтӕмӕй ахуыртыл бахардз кӕндзысты 12 милуан сомӕй фылдӕр. Ӕмгуыстады бадзырдтӕ бафыстой уӕлдӕр ӕмӕ астӕуккаг ахуыргӕнӕндӕттимӕ. Пенсимӕ чимӕ нӕма рацыд, уыдон ахуыр кӕндзысты ноджы компьютертыл пайда кӕнын. Ӕмткӕй райсгӕ федералон проекты фӕлгӕты йӕ ном хистӕр фӕлтӕр, зӕгъгӕ, сӕрмагонд ахуыртӕ ацӕудзысты 1518 адӕймаджы 2024 азмӕ. Национ проект «Демографи» йӕхӕдӕг арӕзт у фондз федералон проектӕй. Йӕ иумӕйаг бюджет хӕстӕгдӕр ӕхсӕз азмӕ у ӕртӕ триллион сомӕй фылдӕр. Фӕсивӕдон форум «Вектор спасения Кавказ», зӕгъгӕ, кӕронбӕттӕн кӕны. Цӕгат Кавказы федералон зылды цӕуы фыццаг хатт. Йӕ архайджыты хсӕн сты Цӕгат Ирыстон, Дагестан, Цӕцӕн, Мӕхъӕл ӕмӕ Стъараполы крайы студенттӕ. Ӕдӕппӕтӕй 100 ирвӕзынгӕнӕджы ӕмӕ бархионы. Форум арӕзт уыд дыууӕ къӕпхӕнӕй. Фыццаг уал йӕ архайджытӕ хъуамӕ сӕ теоретикон зонындзинӕдтӕ фӕуӕрӕхдӕр кодтаиккой. Радзырдтой сын ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕртӕ ӕмӕ зынгсирвӕзты рӕстӕг хи куыд дарын хъӕуы, стӕй фыццаг медицинон ӕххуыс куыд ракӕнын хъӕуы, уый тыххӕй. Дыккаг къӕпхӕн та Цъӕйы студенттӕ сӕ теоретикон зонындзинӕдтӕ равдыстой практикӕйы хуызы. Форум аразджытӕ архайджытӕн бацӕттӕ кодтой цымыдисаг программӕ. Цавӕртӕ, уый тыххӕй радзурдзӕн Къутӕрты Аидӕ. Поднимайте наверх, берете его руку, и самое важное, вы не берете за кисть, потому что это и вам неудобно, и ему дополнительный вред. Форумы ахуырадон программӕмӕ ацы студенттӕ цӕттӕ сты. Ныртӕккӕ уыдон сӕхи фӕлварынц ӕвирхъау цауты теоретикон ӕмӕ практикон хӕслӕвӕрдты. Кусынц сӕрмагонд хайадмӕ гӕсгӕ, сты бархионтӕ. Мӕнӕ ацы инструктортӕ та сын амонынц тагъды хуысы сӕйраг сусӕгдзинӕдтӕ. Адӕймагӕн исты ӕвирхъау хабар куы рцӕуы, уӕд ӕй фыццаг уыцы ран ма кӕнын хъӕуы. Йӕ царды къаддӕр дӕр хъыгдарддзинад ма рцӕуа, ахӕм ранмӕ. Уый фыццаджыдӕр хъӕуы саразын, бакӕсын, нӕхи цардӕн уал исты фӕзминын кӕны ӕви нӕ. Кӕд нӕ, уӕд ӕй сисын хъӕуы, мӕнӕ мӕм бацамыдтам, куыд ӕй хъӕуы раст сисын, афтӕ. Мӕ уыцы ран ма кӕнын, мӕ йын уым уже фыццаг хуыз саразын. Те куы нӕ скӕнӕм, уӕд гӕнӕнимӕ нӕхицӕн дӕр ӕвзӕр хабар цӕуа ӕмӕ нӕ ххуыс кӕмӕн кӕмӕн, уымӕн дӕр фӕзындӕр уыдзӕнис йӕ цард. Форум «Вектор спасения Кавказ» байгом дыууынӕм ноябры, ахӕсдзӕн дыууын ӕхсӕзӕм ноябрьмӕ. Егъау къорды хсӕн раззагдӕр ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ спикертӕ, уыдон студенттӕн амонынц, цы сӕ кӕнын хъӕуы ӕвирхъау цау куы рцӕуы, уӕд. Уыимӕ ма сӕ сӕйрагдӕр хъуыддаг у, цӕмӕй алчидӕр ног ӕрмӕг куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй бамбара. Ацы проектмӕ сцымыдис сты Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы ахуырдзаутӕ дӕр. Кӕд уыдон ӕппӕт ацы хъуыддӕгтимӕ зонгӕ сты, уӕддӕр сӕ ницы бахъыгдардзысты ног зонындзинӕдтӕ. Форум я принимаю участие первый раз. Ӕз ацы форумы тыххӕй ӕрӕджы базыдтон нӕ курсы хистӕр амонӕгӕй. Уый нын бӕлвырддӕрӕй хабӕрттӕ радзырдта. Йемӕ ӕрбацыдыстӕм ардӕм, фӕнды нӕ ног зонындзинӕдтӕ райсын. Уӕдӕ медицинон академийы студенттӕ дӕр цӕттӕ сты сӕ дӕсныйадӕй фӕхай кӕнынмӕ. Проекты сӕйраг теоретикон ахуыртӕ ацыдысты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон металлургон институты, практикон ахуыртӕ та уыдысты Цъӕйы. Проект «Вектор спасения Кавказа» директор Гаглойты Родион куыд загъта, афтӕмӕй йын ӕхсызгон у, ацы форумыл кӕй бакуыста, уый. Уӕрӕсейы фӕсивӕды райрӕзтимӕ баст агентады фӕлгӕты Родион бахъахъхъӕдта йӕхи проект дӕр. Ныр уый зӕрдӕргъӕвдӕй архайы ахӕм хъуыддӕгты. Третий день нашего форума. Мӕхи хъуыдыйӕ дӕр нӕ уыд, ацы проекты кӕй рамбулдзынӕн, уый. Рагӕй ӕмбӕлыдтӕн, ныр ыл ӕхсызгонӕй кусӕм, бакӕсут, цас адӕм дзы ис, уый. Форум «Вектор спасения Кавказа» архайынц ӕппӕт уӕрӕсейон студентты корпусы ирвӕзынгӕнджыты цӕгатирыстойнаг хайад дӕр, уыимӕ ӕппӕт Цӕгат Кавказы федералон зылды минӕвӕрттӕ ӕмӕ иннӕтӕ. Абон форумӕн скодтой хатдзӕгтӕ, райсом та кадджын мадзалы фӕрцы ӕхгӕд ӕрцӕудзӕн. Къутӕрты Айдӕсуанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ. Ныр уын цыбырӕй радзурдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Бон информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр. Цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. Гӕртӕмттӕ нӕ исын ӕмӕ гӕртӕмттӕ нӕ дӕттын. Ахӕм акци сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ ӕмӕ адӕмон дружинӕйы уӕнгтӕ. Снысан ӕй кодтой коррупцийы ныхмӕ тох кӕныны ӕппӕтдунеон бонмӕ. Акцийы фыццаг бынат скодтой уадзӕн пункт Уӕллаг Ларс. Инспектортӕ шофыртӕн ӕмбарын кодтой коррупцийы ныхмӕ тох кӕныны мадзӕлтты тыххӕй. Уӕзласӕн хӕдтулгӕты шофыртӕн бамбарын кодтой, гӕртам дӕттыны тыххӕй сӕ закъонмӕ гӕсгӕ кӕй ӕфхӕрдзысты. Иннӕмӕй та гӕртӕмттимӕ баст цауты тыххӕй цӕмӕй хъусын кӕной пъӕлицӕмӕ. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ шофыртӕн байуӕрстой сӕрмагонд сыфтӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ коррупцийы ныхмӕ мадзӕлттӕ инспектортӕ аразынц ӕппынӕдзух. Сӕрмагонд акци ахӕсдзӕн ӕртӕ боны. Уыцы рӕстӕгмӕ инспектортӕ ӕрныхас кӕндзысты республикӕйы автомобилон скъолаты курсанттимӕ. Видеороликты хуызы сын амондзысты, гӕртам цы у, уый тыххӕй. Уыимӕ ма акцийы фӕлгӕты инспектортӕ адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, уым баныхасдзысты информацион сыфтӕ. Дзӕуджыхъӕуы пъӕлицӕйы хайадмӕ ӕххуысагур фӕсидт 38-аздзыд бынӕттон цӕрӕг. Уый куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй йын ӕнӕзонгӕтӕ йӕ хӕдтулгӕ адавтой. Ӕмткӕй райсгӕйӕ йын зиан ӕрхастой 70 000 сомы. Фыдракӕнды цауы фӕдыл снысан кодтой оперативон сгарӕн къорд. Уыдон ӕрфарстой ӕвдисӕнты, федтой бынаты цы видеокамерӕтӕ ӕвӕрд уыд, уыдон. Пъӕлицӕйӕгтӕ сӕ куыст бӕстонӕй кӕй бакодтой, уый руаджы цалдӕр сахаты ӕмгъуыдмӕ давд хӕдтулгӕ ссардтой. Уый фӕстӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ фӕхӕст сты фыдгӕнӕгыл дӕр. Уый фӕхӕццӕ кодтой пъӕлицӕйы хайадмӕ. Давӕг йӕ аххосыл басаст. Куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй 1985 азы гуырд нӕлгоймаг ахӕм хъуыддӕгты тыххӕй раздӕр дӕр ахӕстоны бадт. Уыимӕ ма уыцы ӕхсӕв адавта артаджы станцӕйы цы хӕдтулгӕ лӕууыд, уымӕн йӕ аккумулятор. Уый фӕстӕ фӕхӕст ис нӕлгоймаджы хӕдтулгӕйыл дӕр. Фыдгӕнӕг куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй машинӕйы дуӕрттӕ гом уыдысты ӕмӕ йӕ атардта. Ныртӕккӕ хӕдтулгӕ байстой. Тагъд рӕстӕджы йӕ сымбӕлын кӕндзысты йӕ хицауыл. Фыдгӕнӕджы ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сидынц горӕты цӕрджытӕм, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр, сӕ мулк дзӕгъӕлӕй ма уадзой. Йӕ цӕрӕнбынат заууатмӕ кӕмӕн ӕрцыд ӕмӕ кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ног фатертӕм чи лидзы, уыдонӕн уӕлӕмхасӕн компенсацийы хуызы фиддонтӕ снысан кӕнын. Ахӕм ивддзинӕдтӕ закъоны проектмӕ бахӕссыны хъӕппӕрис фӕзынд Уӕрӕсейы арӕзтад ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министрады уӕнгтӕм. Фиддонты бӕрц, йӕхи цӕрӕнбынат чи ивы ӕмӕ хӕдзар хаццоны чи исы, уыдонӕн у алыхуызон. Хи хӕдзары чи нӕ цӕры, уыдонӕн самал кӕндзысты, цы бынаты цӕрӕн ис, ахӕм фатер. Йӕхи цӕрӕн бынаты чи цӕры, уыдонӕн та сӕ фатеры фӕзуаты бӕрц рахай кӕндзысты ног фатер. Регионалон хицауадӕн ма бар ис закъоны проектмӕ сӕхи ивддзинӕдтӕ бахӕссын. Зӕгъӕм, ипотекӕ чи фиды, уыдонӕн сӕ бон у субсидийы хуызы баххуыс кӕнын. Паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы 2026 азмӕ фӕнд кӕнынц аиуварс кӕнын 12 милуан квадратон метры заууатмӕ чи рцыд, ахӕм цӕрӕнуӕттӕ. Афтӕмӕй ног хӕдзӕртты хицӕуттӕ суыдзысты 660 000 адӕймаджы. Мадӕлты капиталы программӕмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы снысан кӕндзысты, цы хцайы фӕрӕзтӕй не спайда кӕндзысты, уый компенсацийы хуызы райсын. Пенсион фонды куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй ныййарджытӕ сертификаттӕй куы нӕ спайда кӕной, уӕд сын мадӕлты капитал рахай кӕндзысты ӕхцайы фӕрӕзты хуызы. Ныртӕккӕ йӕ бӕрц у 453 016 сомы. Кӕд ӕмӕ мадӕлты капиталӕй спайда кодтой ӕрвылмӕйон фиддонты хуызы, уӕд ма рахай кӕндзысты хыгъды цы фӕрӕзтӕ баззад, уыдон. Мадӕлты капиталӕй спайда кӕнӕн ис хӕдзары уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынмӕ, ныййарджыты пенси снысан кӕнынмӕ. 2008 азӕй нырмӕ ӕххуысцух бинонтӕн фадат ис мадӕлты капиталӕй ӕрвылмӕй фиддонтӕ исын. Контролон-уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсы архайдзӕн Арменийы паддзахадон афтекты комитеты минӕвар. Ныртӕккӕ Армени агуры хъӕугӕ кандидатурӕ. Профилон комитеты куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй ӕмгуыстады бадзырд бафыстой Уӕрӕсейы Федералон таможнийы службӕимӕ. Уӕрӕсейы сӕдӕ хуыздӕр скъолаты хсӕн федералон конкурсы уӕлахиздзау разынд прогимназ «Эрудит». Санкт-Петербургы уыд ӕстӕм ӕппӕтуӕрӕсеон ахуырадон форум. Йӕ сӕйраг нысан уыд нырыккон скъолайы райрӕзт ӕмӕ аиварсгӕнинаг хъуыддӕгтыл ӕрдзурын. Уыимӕ ма скодтой хатдзӕгтӕ ацы конкурсӕн. Прогимназ «Эрудит» рамбылдта 2010 азы хуыздӕр прогимназы номинацийы. Схорзӕхджын ӕй кодтой сызгъӕрин майдан ӕмӕ дипломӕй. Йӕ разамонӕг Фидараты Эммӕйы та банымадтой хуыздӕр директорыл. Фӕнысан ӕй кодтой сыгъзӕрин майданӕй. Ахуыргӕнӕндоны къорд ӕмӕ разамонӕгӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодта нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй къорд бӕстон куыст кӕй кӕны, уый руаджы уӕлахиздзауӕй ссыд Ирыстонмӕ. Ацы ӕркаст фыццаг хатт сарӕзтой 2013 азы. Ӕфтаудзыстӕм ма уыимӕ ӕстӕм ӕппӕтуӕрӕсеон ахуырадон форум арӕзт цӕуы Федерацийы Советы ахуырад, наукӕ ӕмӕ культурӕйы комитет, Уӕрӕсейы паддзахадон думӕ, бӕстӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй. Цӕгат Ирыстоны нывгӕнджыты куыстытӕ балӕвар кодтой Волгоградӕн. Кадджын мадзал ацыд Сталинграды тохы номыл музейы. Архайдтой дзы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕ. Куыстыты хсӕн Уӕрӕсейы сгуыхт нывгӕнӕг Евгений Шугаевы ныв «Услышь, о Господи», зӕгъгӕ, ӕмӕ хӕсты медицинон кусджыты хъӕбатырдзинады тыххӕй скульптурӕ, йе скӕнӕг Дзбойты Михаил. Лӕвар раттыны кадджын мадзалы уыдысты ӕфсӕддон ветерантӕ ӕмӕ ӕрыгон армионтӕ дӕр, стӕй Волгограды областы хицауады уӕнгтӕ. Мадзал ацыд партиугонд Уӕрӕсейы федералон проекты фӕлгӕты. Ӕххӕстӕй кӕнын райдыдтой 2015 азы. Уӕдӕй нырмӕ Сталинграды тохы номыл музейӕн балӕвар кодтой нывгӕнджыты 130 куысты. Ӕрӕмбырд сӕ кодтой Уӕрӕсейы дыууын фараст регионӕй, уыимӕ ма Китай, Азербайджан ӕмӕ Молдавийӕ. Волгограды администрацийы культурӕйы комитеты сӕрдар Дмитрий Полянины ныхӕстӕм гӕсгӕ иууылдӕр сӕ равӕрдзысты майы 2012 азы, цы сӕрмагонд равдыст сараздзысты, уым. Снысан ӕй кӕндзысты Уӕлахиз 75 азы кадӕн. Совет, который Цӕгат Ирыстоны нывгӕнджыты куыстытӕ равзӕрста сӕрмагонд къамис. Волгограды музейы сӕ кӕй равӕрдзысты, уый уӕлдай кадджын у. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы мадзал снысан кодтам Волгограды областы, ирон диаспорӕйы равзӕрдыл 15 азы кӕй ӕххӕст кӕны, уымӕн. Ӕнӕмӕнг Ирыстоны дӕсныты куыстытӕ ӕмбӕлгӕ бынат бацахсдзысты равдысты ӕмӕ сын адӕм аккаг аргъ скӕндзысты. Нӕ программӕ ахӕццӕ уыдзӕн рекламӕйы фӕстӕ, цӕуыл дзурдзыстӕм, уый дӕр уын фӕнысан кӕндзыстӕм. Алайнаг гимназ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг ссис регионты хсӕн дӕсныты ӕркасты уӕлахиздзау. Конкурс ацыд Цӕцӕны республикӕйы. Цавӕр хӕслӕвӕрдтӕ дзы уыди, нӕ студийы уазӕгӕй йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Иры фарн цӕуы нӕ республикӕйы хӕдахуыр дӕсныты аивадон къордты дыккаг ӕркаст йӕ тӕмӕны бацыд. Фӕсивӕд сарӕхсдзинад ӕвдисынц ирон кӕфтытӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ дзурынӕй, цавӕр аргъ сын кӕнынц ӕмӕ кӕм цӕуы ацы хатт. Джеоргуыбайы ӕрвитӕн бон Ирыстоны. Ӕнӕхъӕн къуыри республикӕйы алы хӕдзары дӕр адӕм ӕртыгай чъиритӕй кувынц Уастырджимӕ. Куыд сӕмбӕлдзысты кувӕн къуырийы фӕстаг бонмӕ, радзурдзыстӕм ӕй. Эфир ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Алайнаг гимназ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг сси регионты хсӕн дӕсныты ӕркасты уӕлахиздзау. Конкурс ацыд Цӕцӕны республикӕйы. Бацархайдтой дзы Цӕгат Кавказы федералон зылды алы регионы минӕвӕрттӕ. Ацыдысты сӕрмагонд хӕслӕвӕрдтӕ. Цавӕртӕ уыдысты, уый тыххӕй радзурдзӕн ӕркасты уӕлахиздзау йӕхӕдӕг. Абон ӕрбахуыдтам уазӕгуаты. Студийы ис Бекъойты Янӕ. Янӕ, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Уӕлахиздзауы фӕдыл дын арфӕ кӕнын. Янӕ, радзур ма мын, зын уыди ӕркасты архайын? Ӕркастмӕ ӕз мӕхи рагацау цӕттӕ кӕнын райдыдтон, ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ, мӕнӕ ӕркаст арӕзт уыди ӕртӕ къӕпхӕнӕй. Фыццаг къӕпхӕн визитная карточка кӕй фӕхонынц, уый. Уым хъуамӕ алы конкурсант дӕр йӕхи бацамона жюрийы уӕнгтыл, уӕнгтӕн. Дыккаг къӕпхӕн уыди урок равдисын, 15 минуты нын лӕвӕрд уыди. Ӕмӕ ӕртыккаг сфӕлдыстадон хӕслӕвӕрд. Раст зӕгъгӕйӕ, ӕз тынг тыхстӕн урокыл, ӕрмӕстдӕр уый уыди мӕ сӕры. Уымӕн ӕмӕ уый зындӕр уыди. Визитная карточка ӕнцон бацӕттӕ кӕнӕн уыди, сфӕлдыстадон хӕслӕвӕрд дӕр уыйбӕрц зын нӕ уыди. Фӕлӕ урок раттын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын у. Мӕ урочы цавӕр темӕ снысан кодтай? Урочы, урокӕн мӕнӕн мӕ темӕ уыди Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕ «Уасӕг». Кӕд уӕм ӕнцон фӕкӕса, уӕд ӕнцон нӕ уыди, раст зӕгъгӕйӕ. Цӕттӕ кӕнын мӕхи, куыд загътон, афтӕмӕй рагӕй райдыдтон. Бирӕ цыдӕртӕ мӕ хъуыди бацӕттӕ кӕнын развӕлгъау, ӕмӕ мӕ фарсмӕ ӕрбалӕудысты ме мкусджытӕ. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын уыдонӕн. Уыдон мын куы нӕ уаиккой, уӕд мӕнӕн иунӕгӕй мӕхи бацӕттӕ кӕнын уыдаид тынг зын. Ӕмӕ ер загътай, уроктӕм касти зындӕр, уӕддӕр куыдӕй бамбӕрстон, афтӕ бирӕты зӕрдӕмӕ фӕцыди мӕ йын жюри уӕнгтӕ аккаг аргъ скодтой. Ер ӕртыккаг къӕпхӕн та цавӕр уыди? Ӕртыккаг къӕпхӕнмӕ бацӕттӕ кӕнын хъуыди кӕнӕ кафт, кӕнӕ, зӕгъӕм, зард, кӕнӕ ӕмдзӕвгӕ радзурын. Мах бацӕттӕ кодтам гыццыл цыбыр инсценировкӕ ӕртӕ чъирийы тыххӕй. Мемӕ архайдтой ме ӕртӕ скъоладзау ӕмӕ нӕ хореограф. Ӕмӕ ер уыцы аргъ куыд кодтой тӕрхонгӕнджытӕ? Алкӕ алы къӕпхӕнӕн дӕр хицӕнӕй? О, алы къӕпхӕнӕн дӕр хицӕнӕй. Ӕмӕ кӕронбӕттӕн тӕрхонгӕнджытӕ аккаг аргъ ома балтӕм гӕсгӕ? О, балтӕм гӕсгӕ. Цал баллы райстай? Уый нын нӕ загътой, ома нӕ балтӕн нӕ дзырдтой. Фыццаг бынат бацахстон ӕз, дыккаг бынат бацахста Цӕцӕны республикӕйы минӕвар ӕмӕ ӕртыккаг бынат Мӕхъӕлы республикӕ. Хорз бамбӕрстон. Ӕмӕ дзы ӕдыппӕтӕй йӕ рацыф ӕркаст. Кӕцы хатт аздзи? Фарӕстӕм хатт. Фарӕстӕм хатт ма дзы ды бацархайдтай фыццаг хатт? О. Ӕмӕ ер уӕлахиздзау дзы сты ӕмӕ цавӕр лӕварӕй дӕ дын саккаг кодтой? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дипломӕй ӕмӕ номылдарӕн призтӕй. Ма ер уыцы призтӕ кӕннод диплом фадат цавӕр фадат дӕтты? Ома, уӕддӕр мыл стыр бӕрн ӕвӕрд ис. Межрегионалон конкурсы бацахстон фыццаг бынат. Ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ, уыйбӕрц бартӕ мын нӕ дӕтты, фӕлӕ уӕддӕр мӕмӕ гӕсгӕ уый тынг хорз у. Бамбӕрстон. Ер ӕмткӕй райсгӕ куы дзурӕм, уӕд Алайнаг гимназы кусджытӕн ацы форумы бацархайын фыццаг ахӕм ӕнтыстдзинад нӕу. Ӕмткӕй куы дзурӕм, уӕд та уавӕр куыд у ныртӕккӕ? Ноджы фылдӕр бӕрзӕндтӕм дӕр ма схызтыстут, ӕвӕццӕгӕн? Ис нӕм мультипликацийы къорд. Уыцы къорд рауагътой цалдӕр мультфильмы, стӕй нӕ театралон студи дӕр, уый дӕр, уыцы студи дӕр архайы конкурсты ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бацахсӕм дзы фыццаг кӕнӕ дыккаг бынӕттӕ. Йе рнахуыргӕнджытӕм дӕр куы ркӕсӕм, уӕд бирӕ конкурсты, стӕй, стӕй бирӕ семинарты фӕархайӕм. Хорз бамбӕрстон. Ӕмӕ ныртӕккӕ Алайнаг гимназы йӕ цӕмӕй хицӕн кӕны, иууылдӕр зонынц. Йӕ ды куыд ӕрыгон ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг, куыд бафиппайдтай, дӕсныйад куыд йӕ йӕ апмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ хъӕугӕ у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ уӕддӕр зындзинӕдтӕ ййафы. Ер Алайнаг гимназмӕ кӕсгӕйӕ цавӕр хатдзӕг скӕнис ды? Алайнаг гимназы куыд загътай, афтӕмӕй махӕн ӕппӕт ахуырад дӕр цӕуы ирон ӕвзагыл, сывӕллӕттӕ фылдӕр здӕхт цӕуынц ирондзинадмӕ. Мӕ уый тынг хорз у мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕз дӕр дзы кусын цалдӕр азы мӕ тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ ацы куыст. Ахуыргӕнӕджы дӕсныйад, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг зын у, фӕлӕ йыл ӕз иу бон дӕр нӕ фӕфӕсмон кодтон, ацы дӕсныйад кӕй равзӕрстон, уый тыххӕй. Ян, ацы ӕркасты цӕмӕдӕр мӕ форум фӕнды зӕгъын, фӕлӕ ӕркасты бацархайдтай фыццаг хатт, фӕлӕ ӕндӕр исты ерысты дӕр ма архайдтай? О, архайдтон учитель остинской словесности, фӕлӕ бынат дзы нӕ бацахстон, фӕлӕ уӕддӕр стыр фӕлтӕрддзинад уыди мӕнӕн. Ацы форумы ма форумтӕ загътон, ӕркасты ма бацархайыны бар уыдзӕн дын иннӕ аз? Фӕлӕ йыл нӕма хъуыды кодтон, уыдзӕн. Уӕд, ӕвӕццӕгӕн, иннӕ кусджытӕн дӕр фадат разынд. Уымӕй уӕлдай ма цавӕр конкурс ӕмӕ хицӕттӕ кӕнут, ис ахӕмтӕ? Ныртӕккӕ нӕй. Фӕлӕ мӕм гӕсгӕ нӕмӕнг уыдзысты. Хорз бамбӕрстон ӕй, Яна. Уӕлахизы фӕдыл дын арфӕ кӕнын. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ абон, мӕ бӕлвырддӕрӕй кӕй радзырдтай хабар тыххӕй. Стыр бузныг сымахӕн дӕр. Ӕз та ма нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл иу хатт ӕрлӕууын кӕндзӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыд Алайнаг гимназы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Бекъойты Янӕ. Ныхас кодтам, цы ркаст архайдта, уый тыххӕй. Алагиры культурӕйы галуан ацыдис дыккаг республикон хӕдахуыр дӕсныты аивадон къордты ӕркаст. Уым фӕсивӕд сӕ арӕхстдзинад равдыстой ирон кӕфтытӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсыны дӕсныйӕдты. Бацархайдтой дзы ӕрмӕст Алагир нӕ, фӕлӕ ма. Црау, Хӕтӕлдон, Майрӕмадаг, Фыййагдон, Дзуарыхъӕу, Мызур, Суадаг, Ногхъӕу ӕмӕ Бирӕгъзӕнджы культурӕйы хӕдзӕртты архайджытӕ. Уыдон ма бацӕттӕ кодтой чысыл сценикон равдыстытӕ дӕр. Уӕ зӕрдыл нырлӕууын кӕндзыстӕм, ӕрӕджы ацы ӕркасты фыццаг къӕпхӕн кӕй уыд Кировы районы, ныр хуыздӕрты равзӕрстой Алагиры. Нӕ республикӕйы хицауы уынаффӕмӕ гӕсгӕ ахӕм уынаффӕ рахаста, уже дыккаг аз цӕуынц ацы фестивальтӕ Иры фарн, ӕмӕ ацы фестиваль нӕхъӕн аз нӕм цӕуы. 10 номинацийы ацыдис ӕмӕ дзы архайдтой се ппӕт галуантӕ дӕр Алагиры районы чидӕриддӕр уыдон. Ацы ӕркаст сарӕзтой Алагиры районы бынӕттон администраци, Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министрад ӕмӕ нӕ республикӕйы адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары хъӕппӕрисӕй. Фарон ацы конкурсы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ хӕдахуыр аивадон къордтӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ, спайда сӕ кӕндзысты къордты райрӕзтӕн. Цӕриаты Валерий куыд бафиппайдта, афтӕмӕй фестивалы сӕйраг нысан у фӕкӕсинаг аивадон къордтӕн ӕмбӕлгӕ ӕххуыс саразын. Дарддӕр республикон ӕркаст Иры фарн ацӕудзӕн иннӕ районты. Кӕронбӕттӕн та уӕлахиздзаутӕн Дзӕуджыхъӕуы сараздзысты гала-концерт. Ӕмткӕй бавнӕлдтам, цӕмӕй фарон нӕ къухы цы нӕ бафтыд, уыдон ацы аз рӕсугъддӕр скӕнӕм. Ӕмӕ абон стӕм мӕнӕ Алагиры районы, уыдыстӕм Рыдоны, уыдыстӕм Октябрьскийы, Дигорайы, Беслӕны. Ӕмӕ мӕ бон у зӕгъын, Герман ын баззадис Алагир, Цыкола ӕмӕ Мӕздӕг, фӕлӕ мӕ бон у зӕгъын абон ацы аз рӕвдздӕрӕй ӕмӕ хуыздӕр стӕм, цы уынӕм ӕмӕ цы вдисӕм, уый. Уый цӕуыл дзурӕг у? Адӕм дӕр ууӕндынц, уымӕн ӕмӕ йӕ адӕмон сфӕлдыстады фылдӕр цы коллективтӕ сты, уым хӕдахуыр артисттӕ сты. Ӕмӕ хӕдахуыр артистты тыххӕй не рбакӕндзынӕ, цӕмӕй йӕ исты къордмӕ бакӕнай. Фӕлӕ куы уына, кӕм кафы, кӕм зары, кӕнӕ кӕм цӕгъды, уый хъарм куы уа, аив куы уа, уӕлӕдарӕс дӕр кафынмӕ куы рацӕуа, уый йын куы уа, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, адӕмы зӕрдӕ райы, цӕмӕй ӕрбацӕуа уыцы клубмӕ ӕмӕ исты хӕдахуыр къордмӕ бацӕуа. Ӕмӕ уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, сӕйрагдӕр ацы фестиваль уый тыххӕй у. Ирыстоны тырысайы бон сбӕрӕг кодтой нӕ республикӕйы. Уый фӕдыл Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой сӕрмагонд парад. Хӕдтулгӕтыл ӕмӕ бӕхтыл дугъ уагътой фӕсивӕд. Плиты Иссӕйы номыл цыртдзӕвӕны цур та сарӕзтой хъазт. Алы архайӕгмӕ дӕр уыди Ирыстоны ӕртӕхуызон тырысатӕ. Дымгӕмӕ пӕр-пӕр кодтой иууылдӕр. Кадджын мадзалы кӕронбӕттӕн фӕсивӕд скуывта Уастырджимӕ. Фыдыбӕстӕйӕн ракуырдтой сабырдзинад. Парады аразӕг Бызыккаты Таймураз куыд радзырдта, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ фидӕны фӕнд кӕнынц уӕрӕхдӕрӕй кӕнын. Уӕ зӕрдыл ныр лӕууын кӕндзыстӕм, Ирыстоны триколор сфидар кодтой дыккӕгӕм октябры 1995 азы. Дыууын цыппӕрӕм ноябры 1994 азы та йӕ ногӕй сфидар кодта республикӕйы парламент. Тырысайы хуызтӕ хуымӕтӕджы ӕвзӕрст не рцыдысты. Урс нысан кӕны сыгъдӕгдзинад, сырх хъӕбатырдзинад, тых, кад ӕмӕ намыс, бур та фарн, бӕркад ӕмӕ хъӕздыгдзинады нысаниуӕг хӕссы. Тырысайы хуызтӕ баст сты нӕ рагфыдӕлты царды фӕткимӕ. Абон Ирыстонӕн у Джеоргуыбайы ӕрвитӕн бон. Ӕнӕхъӕн къуыри республикӕйы кӕмтты, хъӕуты, стӕй Дзӕуджыхъӕуы йӕхи мидӕг алы хӕдзары дӕр адӕм куывтой ӕртыгай чъиритӕй. Хуыцаумӕ, йӕ минӕвӕрттӕм, зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕм сыгъдӕг зӕрдӕйӕ. Бӕрӕгбон у стыр ӕмӕ кадджын. Адӕмы ӕрбангом кӕны, сӕ хъуыдытӕ, фӕндтӕ ӕмӕ бӕллицтӕ сын сиу кӕны. Йӕ къух кӕмӕн куыд амоны, афтӕ абон алы хӕдзары дӕр ӕртӕ уӕлибӕхӕй бӕрӕгбон иу хатт ма Бӕрӕгбонӕн иу хатт ма скувдзысты, цӕмӕй бинонтӕ фӕрныг цардӕй кӕной ӕмӕ сӕ фидӕны ацафон ноджы бӕркадджындӕр уа. Уастырджи нӕ фидӕны дзагармӕй ӕрыййафа, зӕгъгӕ, кувынц канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр. Мӕнӕ цы кадртӕ уынут, уыдон нӕм ӕрбарвыстой Францийӕ. Ирон диаспорӕйы минӕвӕрттӕ иумӕ ӕрбангом сты ӕмӕ бӕрӕгбоныл хъӕлдзӕгӕй сымбӕлдысты. Афтӕ ма Сочийы цӕрӕг ирӕттӕ дӕр. Мӕнӕ ацы ӕрмӕг та нын уыдон ӕрбарвыстой. Уым дӕр адӕм ӕрбамбырд сты ӕмӕ Уастырджимӕ иумӕ бакуывтой. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн ракуырдтой ӕнӕниздзинад ӕмӕ амонд. Ахӕм арфӕтӕ уын нӕ телекомпанийы номӕй мах дӕр кӕнӕм. Уастырджи фӕдзӕхст ут ӕмӕ уын кӕддӕриддӕр ахъазгӕнӕг уӕд. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзӕхсӕв!